Poitarawhiti āianei, otirā, te whakataetae ANZ Championship mō te wā tuatahi i tēnei tau, i whai wāhi te uri o Ngāti Toa a Te Amo Āmaru Tibble ki te aroā kapa Central Pulse mō tā rātou kakari ki ngā Mainland Tactics inapō. Kakama ana ngā waewae o te kuru uhunga nei. I uru ia ki te kapa ki te kawe ake i te tūranga i mahue iho i a Jodie Brown, engari i tino kitea te pitomata i roto i a ia inapō hei kuru uhunga toa a tōna wā. Yeah, Te Amo kind of reminds me of Jodie. Very, very wise head. She's been around a while. She's come into this team, slotted in seamlessly. Such a great person, team player, and she's always there and, and took opportunity and took it well. Te mutunga iho, ko te Pulse i toa 64 ki te 59. Kei te haere rātou ki Perth ināianei ki te pakanga ki te kapa tuatoru o reira, arā, ki te West Coast Fever, hei ēnei rangi whakatā.